anai mĕt wa hăng ƀing gơyut hmư̆ bruă. Tơlơi akhan čư̆ amĭ ană, akhan yua hơget hmâo čư̆ anăn Mẫu Tử, anai lĕ čư̆ amĭ ană ƀơi Dak Lak. Hăng lu gru nem pơdjơ̆ nao pơkŏn dơ̆ng hmâo tơlơi ruai glaĭ. Tơlơi akhan, akhan kơ dua čô gơyut gơyâo sui thŭn ƀu bưp, samơ̆ hmâo tơlơi pơmĭn sat, pơmĭn sua mă gơnam tơdruă gơñu. Tơlơi akhan anai kiăng kơ ƀing ta thâo hluh boh pia, ngă mơnuih lĕ ƀu dưi hưp ham gơnam arăng ôh. Ƀơi anai, rơkâo kơ ih pang yă dôn hăng ƀing gơyut hmư̆ tơlơi akhan, tơlơi akhan čư̆ amĭ ană. Dơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo, ƀơi sơkuăl čư̆ glông, pơ sa boh tring čar Đang Trŏng. Đang Trŏng lĕ anăn iâu kual lŏn dêh čar ta đưm yua kơ rơnŭk pơtao Nguyễn wai lăng. Pơsĭt mơ̆ng ia krong Danh, Quảng Bình, nao gah dơnung dêh čar ta. Hmâo dua rơkơi bơnai anŭn nao akŏ pơjing pơ̆k sang đang hmua. Gơñu ăt tơjŭ pla pơdai kơtor, rông ŭn mơnŭ hăng hyu đŏm bua luar pơnah čim brĭm. Mă apai kah hăng hơdôm boh sang anŏ pơkŏn mơ̆n. Samơ̆ kơnang kơ kông ngăn mơ̆ng amĭ ama pioh glaĭ, gơñu hơdip jơnap hloh. Yua anŭn khă gleh glar dua rơkơi bơnai gơñu ăt mơak hăng sang anŏ, hăng ană đah rơkơi phrâo hmâo 5 thŭn. Hmâo sa hrơi sa čô gơyut hơđăp ñu nao čuă. Dua čô rơkơi sui hrơi ƀu bưp. Klao hŏk ƀu thâo či lĕ dơ̆ng tah. Pô gơyut ñu laĭ: Hmư̆ lĕ dua rơkơi bơnai gih rai dŏ pơ anai dơ̆ng mơ̆ng sui. Ră anai hmâo bruă găn rai ƀơi anai. Kâo mơ̆ng dưi weh čuă. Laih anŭn ƀrô hmâo dua drơi ngông djă ba brơi kơ dua rơkơi bơnai gih. Pô sang tơña: Sui hăng anai, ih dŏ pơ hơpă mơ̆ ƀu hmư̆ hơget ôh kơ ih? Ih ngă bruă hơget? Kâo ƀu hmâo bruă mă hơget ôh lah. Hơget kâo mơ̆ng dăp dô lu aset. Dơ̆ng mơ̆ng sui kâo kŏm drơi kơyang kiăng kơ dưi jing yang Phật. Amăng 5 thŭn dŏ amăng anih kŏm drơi kơyang. Ră anai hmâo bruă kiăng đĭ hăng glông čư̆. Đĭ hăng glông čư̆ ngă hơget? Kiăng ĕp trŏm. Khŏm hmâo trŏm čuh lŏm kiăng kơ hmâo tơlơi iâu laĭ tŭ yua sĭt trŏm amra ba tơlơi iâu laĭ mơ̆ng pô truh hăng glông tam thanh. Kơnang kơ anŭn, yang mơ̆ng thâo tơlơi čang rơmang mơ̆ng pô hăng amra brơi kơ pô kah hăng tơlơi hơduah yang. Pô sang tơña dơ̆ng: Čư̆ siăng grin grăn tui anŭn phŭn kyâo đŭt mơta lăng, ngă hiư̆m pă dưi ĕp ƀuh trŏm? Gơyut ñu laĭ glaĭ: Tơnap hơget hyu ĕp trŏm? Khŏm bum jrao anai lah. Lĕ giŏng pô gơyut ñu mă amăng kơdŭng ñu tơbiă rai hruh anet anŭng amăng bơnal, pŏk tơbiă mă jrao brơi kơ pô sang lăng laih anŭn laĭ: Anai lĕ jrao kâo hmâo rông sui laih, găn rơgao lu thŭn hăng anai kah mơ̆ng jing, kơnơ̆ng kơ bum mă ƀiă jrao anai, amra hyu 1 thŭn amăng glai tha, ƀu huĭ kơ rơmung djrang klăn ala, rơpan guăt ngă kơ ta ôh, ƀu kiăng ƀơ̆ng huă hơget ôh, laih anŭn dưi čang rơmang hmâo yang djru brơi, djru ĕp ƀuh trŏm. Lơ̆m anŭn ta amra rơkâo dưi hmâo hơdip glông rông sui. Pô sang ƀuh gơyut ñu hơđăp pơhrăm kiăng kơ giăm truh kih. Amra hmâo kơjăp tơlơi yôm phăn amăng tơngan lĕ, pơhưč kơ pran jua, ñu djă đĭ jrao laih anŭn dưm trŭn hơdôm wơ̆t pran laĭ ơ: Ôh, kơnơ̆ng kơ đơ sĕt jrao anai mơ̆ rơkâo hmâo ĕp ƀuh, hơdip glông rông sui, mơak biă ih. Ƀuh mơak ñu hlŏng ruai hlao tơlơi hơdip ƀơ̆ng pô amăng hơdôm thŭn rơgao kơ gơyut hmư̆. Laih anŭn pơtrŭt bơnai ñu tơnă asơi abai añăm pioh pŏk kơ gơyut. Amăng hơdôm hrơi djă kŏng tuai amăng sang, yua kơ thâo gơyut hor ngui krê, pô sang mă tơbiă sa per krê hăng blar rơman jak iâu tuai gum hrŏm ngui. Ñu ruah sa boh krê brơi kơ gơyut ñu laĭ: Per krê anai mơ̆ng ƀing nao hlâo pioh glaĭ hăng blar rơman yôm biă. Samơ̆ ñu ƀu yôm hloh kơ tôt anai ôh. Ñu pơkra hăng boh keo ƀu bưng hmâo nam tơhlŏt. Samơ̆ sui hăng anai lăng ñu ăt bơngač mơ̆n. Yap wơ̆t dưp amăng anih kleng khŏp kơnăm. Pô gơyut ñu djă boh tôt pơkra hăng keo, lăng nao lăng rai, ƀuh yôm biă laih anŭn ƀu lu đơi ôh, ƀơi rŏng lŏn tơnah anai lĕ, dŏ bơni amăng lăm adih dŏ pơmĭn. Ngă hiư̆m pă ta dưi hmâo sa boh kơyâo tui anai pơpŭ kơ ơi phŭn anai. Khă dua bơnah hmâo tơlơi pơmĭn ngui kơ rê amăng pran jua pô, hlơi hlơi ling kơ kơnơ̆ng kơep jơlan pioh gŏ mă gơnam tơdruă. Sa bơnah kiăng ngă pô anŭng jrao. Bơ pô dih lĕ kiăng kơ hmâo sa boh tôt pơkra hăng kơyâo. Truh hrơi čơđĭ hăng glông čư̆, lơ̆m dua gơñu dŏ ngui lĕ tŏ tơnŏ, hmư̆ bơnai pô sang iâu, rơkơi ñu sol rơngol mŭt nao amăng lăm sang. Tơdơi kơ anŭn, pŭ tơpai asơi añăm tơbiă. Lơ̆m anŭn pơhrui rơmet kơ rê, pô tuai hmâo dŏp mă laih tôt boh kơyâo amăng tơngan ao. Samơ̆ pô tuai ƀu pơmĭn ôh pô ñu ăt rơngiă mơ̆n gơnam tam. Tơdơi kơ mơñum giŏng ƀiă, pô tuai đih trŭn ƀơi giăm grê. Ƀuh gơyut pô mơñum hơdơ̆ng mơ̆ng klai hăng jrao mơ̆ng pô ngă rơbuh trŭn, pô sang tañ mơtam hyu ĕp jrao dưm. Laih anŭn đuaĭ tơbiă gah rơngiao ƀu hmâo laĭ hăng bơnai ñu ôh. Pô gơyut ñu pĭt truh kơ dua hrơi tơdơi kah mơ̆ng tơgŭ. Ñu dŏ kơtuă, rơwư ƀơi kơdŭng ñu ƀu ƀuh dơ̆ng tah jrao yom anŭn. Ĕp gơyut ñu, gơyut ñu ăt nao pơ hơpă ƀu thâo ôh. Tơña bơnai ñu hai, akŏn thâo mơ̆n. Pô tuai anŭn khŏm tơbiă đuaĭ yơh, pơsĭt pran jua ĕp khŏm ƀuh gơyut ñu tŭ glaĭ gơnam yom mơ̆ng pô. Mơ̆ng čư̆ anai truh pơ čư̆ dih, pô tuai đĭ hăng glông čư̆, ƀu hmâo pơdơi ôh, samơ̆ ƀu ƀuh pô gơyut ñu mơ̆n. Hmâo sa hrơi ñu đĭ hăng glông kơčŏng čư̆ pioh lăng hyu ataih, samơ̆ ƀu bưng ôh, tơbŏr tơkai lĭ trŭn amăng tơnung. Boh kơyâo kơdah đuaĭ jing hĭ boh pơtâo. Drơi pô ñu lĕ hlư̆ jing phŭn kyâo, akha kyâo, djă kơjăp boh pơtâo kah hăng kiăng pơgang kŏng ngăn yom. Bơ gah pô sang anŭn lơ̆m yak tơkai hyu, hmư̆ tui tơlơi pơtô mơ̆ng gơyut ñu, ñu ăt dưm jrao amăng mơbah mơ̆n kiăng kơ ĕp trŏm. Samơ̆ ñu rơbat nao, rơbat nao, găn rơgao, 100 boh čư̆, 100 čroh ia mơ̆ trŏm ƀu ƀuh ôh. Lơ̆m tah hơtai laih, kiăng pơwơ̆t glaĭ lĕ wơr bĭt hĭ jơlan glaĭ sang. Thŭn anai truh kơ thŭn dih, anŭng jrao anŭn ƀơ̆ ƀrư̆, kơnơ̆ng kơ dŏ anet neo dưm đơr hăng tơkâo tơngan. Ñu ƀu ƀu thâo sĭt lĕ jrao rơnguaĭ hĭ abih ană mơnuih ta hlư̆ jing rơmung ôh. Lơ̆m anai klĭ ñu čăt blâo pơala kơ sum ao ñu tơ̆i rơ̆i. Laih anŭn hmâo sa hrơi ñu hlư̆ jing rơmung oai. Laih anŭn ră ruai hăng ană bơnai ñu pơ sang dŏ tơguan. Ia mơta dua amĭ ană rĭm hrơi ƀlĕ amăng ƀiă, ngă hroh lŏn jing ia čroh. Tuč rơnuč thŭn blan rơgao, dua amĭ ană ñu jing hĭ boh pơtâo, hrŏm hăng hơdŭm hlô rông, hăng hơdŭm mơta gơnam juăt mă yua rĭm hrơi amăng sang anŏ. Tơdơi anai, rơmung oai ăt ĕp ƀuh mơ̆n jơlan glaĭ pơ sang. Dơ̆ng mơ̆ng ataih lăng ƀuh pô ană bơnai ñu wơ̆t asâo mơnŭ glăk jŭm dăr giăm anŭn. Rơmung ƀuh mơak biă đuaĭ hmrăm mơtam. Samơ̆ lơ̆m thâo ană bơnai hăng hlô rông jing boh pơtâo lĕ, rơmung grao đĭ, tuh rơyuh drơi jăn ñu, iâu hơdŭm bah ruă pran jua laih anŭn đuaĭ hlao kơ ñu. Ră anai ƀơi tring glông Mơdrak, tring čar Dak Lak, hmâo čư̆ boh pơtâo iâu lĕ čư̆ amĭ ană, ƀuh rơđah lĕ sa boh pơtâo dŏng, giăm anŭn hmâo sa boh pơtâo anet hloh. Arăng laĭ anŭn lĕ amĭ ană. Jŭm dăr boh pơtâo dŏ hmâo lu boh pơtâo pơkŏn reh deh. Arăng iâu anŭn lĕ ană asâo mơnŭ, rơi, huai hăng hrĕ mrai, rơsung, hlâo, gai kơnih đơđa. Laih anŭn hmâo sa rơưng boh pơtâo pơkŏn prŏng. Arăng iâu anŭn lĕ kơƀang kơrê. Hmâo lu boh kơrê samơ̆ kơƀah sa boh tôt. Giăm anŭn hmâo sa boh čroh ia iâu lĕ čroh ia yang. Ia ƀu thu ôh, arăng laĭ anŭn lĕ yua kơ ia mơta mơ̆ng dua amĭ ană hlư̆ jing. Ƀơi glông čroh ia sui sui hmâo sa grŭp ngông pơpư̆. Arăng laĭ anŭn lĕ kơnung djuai ngông mơ̆ pô tuai djă ba brơi kơ sang anŏ gơyut ñu. Gơñu ƀu jing boh pơtâo lĕ yua kơ gơñu aka ƀu djơ̆ hlô mơnơ̆ng juăt hăng pô sang anai. Bơ ƀơi tring čar Phú Yên, ƀơi čư̆ Tịnh Sơn, hmâo sa boh pơtâo wil iâu lĕ boh kơrê. Arăng laĭ anŭn lĕ boh kơrê pơkra hăng boh keo amăng tơngan ao pô tuai kơdah đuaĭ. Hrŏm hăng anŭn lĕ sa phŭn kyâo hrĕ prŏng, akha čăt čao grin gran, samơ̆ akha kyâo păl mă kơjăp boh pơtâo. Arăng lĕ anŭn lĕ pô gơyut ñu hlư̆ jing.